Lapu pen abangke, lapu abangke langmesenlo. Anke lapu abangke hi-i asonlo yo. Kardom, pini Mongve nephan nangpamatji pu. Lasi nanglitum ta nanglangdun tha, Mongve ko-an si nephan nangpalang methekji ma. Te Mongve ready lo ma? Ready lo. Ta, te nanglangdun bom de ho, Mongve non nephan nangpamatji pu. Te, te, mon ta. Dei. Amek selo de ho. Oh, non pilo pasang ki ke powder. Oh, powder. Amek selo de ho. Selo lo de. Powder lo bang ki ko. Nang hilo. Nanglangdun bom de ho. Nanglangdun bom de. Lang channel langno dak ma comment along to nangpachini non. Channel subscribe lang pote subscribe ivek tha. Lapen video share ivek tha. Na, nanglangdun bom mo, non Mongve nephan nangpamatlo. A Mongve. Ha? Jongsi nangpamat theklo pute di. Nangtum beauty parlour pu de nang de. Oh. Nanglangdun bom de ho. Nanglangdun bom de. Mongve nangpamatlo. Langme ma, langme ma, comment along tokbok nangpachini bom de. Langme ma, langme ma. Lapen koson angdeng si kelangme ma lata. Nangtum tok lang nangpachini non. Non Mongve nephan nangpamatlo. Pamatlo. Beauty parlour anta soselo. Beauty parlour anta soselo nangpamatji, pamatji. Powder hichang lo Mongve. Non pilo nangki ko? Lipstick. Lipstick. Oh. Non nangpahan lipstick hi. Nah, hino de. Palangme. Ah, palangme hino. Ibom neta nangchelangdun bom lang de lipstick hi. Ang koson lo, kuning ko. Kuning ko. Oke, rore pinang ko. Rore pinang ko. Alang, alang, mama dah. Lipstick hi, ang lang, lipstick lang. Ang. Pare na, apa kita? Pamen bi bo, lipstick hi dai, baru pamen no. Oh, lapu neng bo. Lipstick ro elo. Non ne pilo jupong ka? Kajol hi bukan. Kajol, ah. Non ne kajol ta. Nanglangdun jo. Lipstick hitang lo, powder hitang lo. Lake langmesenlo. Non hipo kajol. Kajol. Palangme no de. Nangtum nanglangdun bom mo. Lapen koson si kelangme ma comment along tok ra. Nangpachini bom mo de. Palangme no de ha. Langme upon tadi. Like, comment, lapen share no. Ah, lapen langme upon tadi. Lapen te bell icon ta press no. Langme upon tadi. Mo bang tum ta bang mati. Itum pamatdun, nangpamatdun longpo. Beauty parlour khuli. Oh, ke beauty khuli le the. Poisa ta longpo itum. Aku tu ke pading de. Dah. Jauh suka. Pading na lang, lang dah pun de. Langme unai mati. Mo langme upon ke bang vangvedetpo. Ko-an ma palangme, ko-an lo kevangpo. Ko-an ma kelangme, ko-an lo kevangpo. Ko-an ma kevang, ko-an lo poisa kelongpo. Lasi palangme unangpo. Kala puta pading o, laso apot ko-an ma keding puta pu pading o, pahuman ma. Langmesenlo. Nangtum nanglangdun bom mo. Chongman melang, put paisa put chelak. Cholo, cholo, chongman langmesenlo non pilo dolang. Oh, non phut dolang. Ah, phut dolang. Yo. Langmesenlo. Asa bu. Nanglang pamen zoom jo. Ya, phut dolang. Langmesenlo ma? Langmepik apet lo. Lapu pen abangke, lapu abangke langmesenlo. Anke lapu abangke hi-i asonlo yo. Nang pamen. Abangke langmesenlo. Anke lapu abangke hi-i asonlo yo. Nang pamen. Hi-i ason lapu abangke. Lapu pen abangke. La asap o langme kedo lo. Anta lapu pen abangke di. Hi-i te hi-i kereng lo lake. Oh, chelak chelak pik lo. Di mo nang ta pamathak, pamathek ser lo de. Langmepik alo. Oh, pa langmepik lo, Bapak Bidang. Langmepik lo di, nang lang pamit ha. Kelang, betul ke? Cuma bilang. Cuma Iqbal. Iqbal. Dada ingthum, ingthum dokok ne ne. Tapos ingthum lo, laso ingthum lo. Jangan lupa. Nang me solo nang lang. Nang me. Ay, iya. Dah, dah, dah. Kali bani pu selfie juga dah. Selfie, selfie, selfie. Selfie juga no. Kali paro re, paro re, selfie. Selfie, depan dah. Ot e, ot e, ot e. Ini ot e. Ot e lapu. Kali selfie juga na, oh. Lipstick lo te, ayo kecho tadi. Nap kecho ni lo kakan pemati. Biscuit lo dun jibo. Bo, bo, saya nang nang lagi. Langmepik, langmepik lagi. Lok suka bang. Langmepik. Video langmesen ma, langno dak ma, comment along tora nang pachini no. Lapen jongsi langmesen lo pulote nanglitum laso video sharing vek tha. Jirpo jirpi kadokave aphan share ik tha, nanglitum share pulote nelitum video lapen answer ke video nangthan nangpaklang pon bompo. Pini video ke pansi kangtonlo, next video lo chetong pon sudah. Bye.